Et geet ëm de Konzessiounsvertrag mat rtl. D'Verwaltungsgeriicht huet no enger Klo vum Sven Clement decidéiert, datt de Medieminister Xavier Bettel dem Deputéierte vun de Piraten, grad ewéi och deenen aner 59 Deputéiert dee ganze Konzessiounsvertrag weise muss. Mat dësem Urteel kritt d'Chamber an Zukunft d'Méiglechkeet, fir all Kontrakter respektiv Memorandums of Understanding, déi de Staat ofschléisst, ze consultéieren. An Zukunft kënn mat dësem Urteel all Deputéierten, ob en der Majoritéit oder ob en der Oppositioun zougehéiert hunn, Asiicht hunn an d'Konventiounen, d'Kontrakter, déi de Staat, déi d'Regierung mécht mat drëtte Leit, ob dat CLT ass, de Konzessiounsvertrag, oder ob et aner Leit sinn, oder ob et Memorandum of Understandinge sinn, MOU, wou jo och ëmmer gesot gouf vu fréiere Justizministeren, Dat geet net, dat ass confidentiel, do kréie mer politesch Problemer. Dat geet net. Dorops hin probéiert awer elo ausgerechent d'DP mat enger Motioun de Ball nees zréck bei d'Regierung ze schéissen. La Chambre des députés, prenant en considération l'arrêt de la Cour administrative du 26 janvier 2021, invite le gouvernement à faire dans les meilleurs délais une analyse juridique pour étudier les conséquences de l'arrêt ainsi que les modalités de son application. Muss ech Iech ganz éierlech soen, Dat ass fir mech zumindest, an ech menge fir eis ganz Fraktioun, dat wat Der frot, eng juristesch Hérésie. Wann en Uerteel kënnt vun der héchster Verwaltungsgeriichtsbarkeet, wat d'Cour administrative ass, dann ass et net un enger Regierung, fir d'Modalités de son application ze determinéieren, mee en Uerteel, wou de Stat och nach Partei ass, Dat huet de Staat, an an dësem Fall d'Regierung, ganz einfach ze applizéieren. An domat huet et sech. Et ass eng Hérésie, d'Regierung opzefuerderen, d'Modalités d'application. Mä et ass kloer, deen Arrêt seet klipp a kloer, datt deen Text muss den Deputéierte virgeluecht ginn. Point à la ligne. Wat relativ schlëmm ass, mir sinn am Joer 2021 a mir brauchen eng Cour administrative, fir eis ze soen, datt d'Chamber, datt d'Volleksvertriedung en Deel ass vun der Natioun, en Deel ass vum Stat. Dës Chamber ass en Deel vum Stat an net, wéi verschidde Leit mengen, en Tiers par rapport zum Stat. Mir fannen, dass dës Motioun, dass déi irrecevabel ass. Et ass eng juristesch Hérésie, wat hei steet, déi institutionnel net geet. A mir verlaangen, Här President, an der Konterpartie, an ech mengen, et sinn aner Deputéierten och vun, zumindest vun den Oppositionsparteien, ech géing mer wënschen, dass och an enger Grandeur d'esprit d'Majoritéitsparteie mat op dee Wee géinge goen, dass de Chamberbüro zesumme mat der Conférence des Présidents, an ech weess och net ëmmer, schleunegst géing gebiede ginn, fir dat heiten Uerteel, onofhängeg vun enger Analyse juridique vun der Regierung, déi kann déi maachen, se ka schreiwen, wat se wëllt, mee mir hätte gären, dass deen Arrêt hei fir den Här Clement a fir all aner Deputéierten an senger voller Tragbarkeet, dass e géif exekutéiert ginn. Ech soen Iech Merci.